Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Саният Шапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи июньна 21, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. ДАГ Республикала векӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовла бекӀдешлиуб бетерхурси тӀабигӀятла вехӀемцӀуназибад мяхӀкамдеш бирнилис ва вехӀемцӀуни агардирнилис хасбарибси хасси комиссияла заседаниеличиб 2021-ибил дуслизиб республикала дурхӀнази бамсри ихъахънила масъала тӀинтӀли пикрибарибсири. Ил масъалаличила цалабикибтази бурибсири республикала багьудила ва гӀилмула министрла къуллукъуни дузахъуси ЯхӀъя Бучаевли. Илини сунела докладлизиб чеимцӀаси пикри бяхӀчиаибсири дурхӀнази дуцӀрум бамсри ихъахъухӀели диэс хӀяжатти хӀябал секӀайчи: арадеш ункъбарниличи, ункъли бамсри ахъахъниличи ва дурхӀнас урехи хӀебиэсти шуртӀри акӀахъниличира. Закон хӀясибли, майла 1-лис дурхӀнази бамсри ихъахъути лагерьтала лугӀи кабизахъурси саби. ИшбархӀилис республикализир шагьуртала дурар тӀабигӀятла жагати мер-мусаличир 25 ва школабазирти 62 лагерьли дурхӀни кьабулбарили бирар. Ца сменализиб илди лагерьтази 2000 дурхӀя кьабулбарес вируси сай. Чус дуцӀрум лагерьтази бамсри ахъес дигути дурхӀнала бегӀтас путёвкаби дахъал къуллукъуни ардиахъути центртази дугьабизурли, яра ила электронный тяхӀярли белкӀи касес бирути саби. Ил шайчибси бузери майла 22-личи бехӀбихьибсири, бурибсири ЯхӀъя Бучаевли. Роспотребнадзорла Дагъиста управлениела руководитель Николай Павловли буриб, ишбархӀилис дуцӀрум бамсри ахъес ила букьес 8000 дурхӀяла шайзирад гӀярзаби дакӀили сари. Илди аргӀебли касибхӀели, 90% дурхӀнала саби. Бамсри ахъес букьес дигути дурхӀнала лугӀи камси саби гьачамлис таманни вана хӀебиъни багьанданра. Нушани арбякьунси дусла октябрь базличибад лагерьти лайикьси агиличи дуршнила хӀянчи дехӀдихьибтири. Иш дусла февральла 1-лис 151 объект хӀядурдарибтири. Илдазирад 87 лагерьлизир нукьсандешуни агардарахъес хъарбарибсири. Илди объектуни ишбархӀилизиб адамти кьабулбарес, илди объектуни ишбархӀилизир дурхӀни кьабулбарес хӀядурли сари. Заседаниеличиб гъайбухъунтачи лехӀизурли гӀергъи Меликовли буриб, дурхӀнази бамсри ахъахъес багьандан нуша лебтасалра ункъли хӀядурдиэс хӀяжатси саби. Хаслира пикри бяхӀчиаэс чебиркур илдани бамсри ихъухӀели, дурхӀнас селизибадалра урехи хӀебирахънила анцӀбукьличи. Меликовли илкьяйдали районтала бургази саби бегӀти лагерьти акӀахъес ибси пикрира гьалабихьибсири. Заседаниеличир хӀербируси масъалала черкад хасси министерствобала ва ведомствобала бургас хъарбаркьунира дедибтири. Заседаниела бузерилизир низам-кьяйда далтахъути органтала, хутӀла шалалис арц дурчути компаниябала, багьудила ва гӀилмула министерствобала хӀянчизартани бутӀакьяндеш дарибтири. ДАГ дураберкӀибси заседаниеличиб илкьяйдали хӀербарибси бекӀлибиубси масъала сабри дагъистанлантас тӀабигӀятла анцӀбукьлумазибад урехи хӀебирахънила чебкадси масъалара. Сергей Меликовли буриб, ил масъала ватӀанлантас дебали мягӀничебси ва тӀабигӀятла бехӀемцӀ кабикибхӀели, диспетчертала хасти службаби мурталра хӀядурли диэс хӀяжатти сари. Сергей Меликовли буриб, ил масъала ватӀанлантас дебали мягӀничебси масъала саби ва тӀабигӀятла бехӀемцӀ кабикибхӀели, диспетчертала хасти службаби мурталра хӀядурли диэс хӀяжатти сари или. Республикала бекӀли цагьатӀи масъалаличи пикри бяхӀчиаибсири дагъистанланти кахси анцӀбукь кабикибхӀели мяхӀкамбирнила масъалаличи. Дагъиста дазурбачир адамтас урехи хӀебирахънилис хасдарибти 596 сооружение лерти сари. Гьаннала замана илди объектуназир ремонтла хӀянчи детурхули сари ва гъамси заманализир илди дузесаили дирар. Халкьлис урехи акӀубхӀели адамти илди сооружениебази дигӀянбикес ва заманалис хӀербиэс бирути саби. ХӀебиалли, нушаб сегъуна-биалра вайси анцӀбукь кабикайчи хӀерли хӀедуули, илди адамтас халаси кьадрила объектуни лайикьси тяхӀярличи дуршес гӀягӀнибиркур, бурибсири республикала бекӀли. Дагъиста багьудила министерстволизибад балахъни хӀясибли, республикализирти дурхӀнани бамсриихъути 87 лагерь ишдусла дуцӀрумлизир дузахъес ихтияр бедили саби. Бурни хӀясибли, лагерьтани ишдуслизиб 20 000 бучӀанти кьабулбарес бирар. Ковидла урехи гьачамлис кавлули биънилис сабабличибли лагерьтани кьабулбарес имкан лебтазибад 95 процент дурхӀналацун саби бурцути, школабазирти лагерьтази биалли, ил тӀалаб къячбиркуси ахӀен. Лагерьтази аркьути дурхӀнас путёвкаби МФЦ-базир матъал лугути сари. Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовли «Цаси Россия» бикӀуси лебил Россияла политическая партияла Дагъистайзибси мерла отделениела 33-ибил конференцияла бузерилизир бутӀакьяндеш дариб. Иличир хӀердирути масъултазирад бекӀлидиубтигъунти сарри партияла Дагъистайзибси отделениела гьалавла секретарь Хизри ШихсягӀидовла къуллукъуни хъарарахъни ва сагаси секретарь виркӀнила хӀякьлизирти масъулти. Сагаси секретарьла къуллукъличи гьаладихьибтири кӀел кандидатура: республикала бекӀ Сергей Меликовла ва Дагъиста пачалихъла университетла ректор Муртазали Рабадановла. Дахъалгъунти тӀамри сархили, ил къуллукъличи викӀили сай Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликов. Цалабикибтала гьалав гъайухъи, илини гьаланачиб сунечи игьтибар бихьнилис ва партияла члентани республикализи бируси хӀянчилисра халаси баркалла багьахъурли гӀергъи, буриб, дахъал хӀянчи дарили диалра, дарести гӀурра дахъал диъниличила, хаслира гьаннала бархибси заманализир. Илдазирад бекӀлидиубтигъунти улкалис урехи хӀебирахъниличил, чаларкьути выбортас гьалаб «Цаси Россия» партияла мурадлуми халкьлизи иргъахънила шайчибси хӀянчи дурабуркӀниличил дартасунти сари или. Лерилра къалабазибси хӀянчилизир халкьла мурадлуми ва хъарбаркьуни гьаладирхьни ва илди арзести тяхӀурти далдурцни саби бекӀлибиубсигъуна бетаахъес чебси. Дагъистан бекӀахъудила ва экономикалашал гьалабяхӀ бикахъес багьандан, республикала гьуни чебиахъути лерилра къалабала бузерира илди мурадлумачи бяхӀчиаэс гӀягӀнибиркур, бурибсири Сергей Меликовли. Конференцияличир политикала партияла регионна советлизи, илала президиумлизи кабурхутала, лебил Россияла партияла гъаибил съездличи Дагъиста отделениела шайзибад биркӀути делегатунала масъултира хӀердарибтири. Конференцияла ахирлизир «Цаси Россия» партияла сагати члентас партбилетунира дедибтири. Россияла БархӀиличил ва Дагъистан 100 дус биъниличилра бархбасахъи, республикала культурала министерстволи Дагъиста халкьла творчествола юртличил барх муниципалитетунала творчествола коллективтала фестиваль дурабуркӀуси саби. Илизир бутӀакьяндеш диру республикала 17 районтала творчествола коллективтани. Балбуц июнна 22-личиб 13 сягӀятличибад 15 сягӀятличи бикайчи МяхӀячкъалала Ленинна у бихуси майдайчиб бетурхуси саби. Дагъиста миллатла политикала ва динна масъултазиб бузуси министерствола хӀянчизартани министр Энрик Муслимовла бекӀдешлиуб ишди бурхӀназиб Пятигорсклизиб дурабуркӀуси Россияла субъектуназир пачалихъла миллатла политика гӀямрулизиб дурабуркӀнилис хасбарибси семинарлизир бутӀакьяндеш дариб. Балбуцла организатортали дурабухъи саби Михаил Ломоносовла уличилси Москвала пачалихъла университет ва Россияла миллатла масъултазиб бузуси федеральное агентствора. Балбуцлизир илкьяйдали бутӀакьяндеш дариб Россияла Президентличибси миллатла масъултазиб ва динна къуллукъуназиб бузуси Советла член Владимир Зоринни, Россияла Президентла Северла Кавказла федеральный округлизивси вакил Сергей Стариковли ва гӀилмула интеллигенциялира. Балбуцла дазурбазир миллатла масъулти ирзниличи хасдирути мастер-классуни чедаахъибтири, лекцияби делчӀун, семинарли сунела бузери даг хъараахъурсири. «Демография» бикӀуси миллатла программа хӀясибли, Россияла оборонала министерстволи Дагъистайзир 9000 парталичилти 16 школа, 9000 мерличилти дурхӀнала 56 садик тӀашдатурли дирар. Иличила багьахъур даг Россияла оборонала министрла заместитель Тимур Ивановли. Гьанналис оборонала министерстволи Дагъистайчил 91 проектла черкад вягӀдурти дигьи сари. ГьанбиркахъехӀе, ишди бурхӀназив Дагъистайзи бузерила архӀяличил Сергей Шойгу вакӀибсири. Илини республикала векӀличил гьаннала замана жигарчерли хӀянчи дурадуркӀути Каспила флотилияла объектунира чедаибтири. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънимачира лехӀдизирая. Россияла Президент Владимир Путинни июньна 29-личив Россияла байрамла бархӀи чули бузерилизир дахъал сархибдешуни диахъубти ватӀанланти пачалихъла наградабачил шабагъатлабарили бирар. Илкьяйдали Россияла Президент адамтас бекӀахъудилашал кумекбирути организациябазиб бузутачилра гьуниваили вирар, балахъули саби Кремлла хасси сайтлизиб. ХӀушази гьалабра буриливан, дунъяличиб дебали халаси пикри бяхӀчиаили саби июньна 26-личиб Женевализиб Россияла ва Америкала бургала гьунибаънила анцӀбукьличи. Ил анцӀбукьличила бахъал политикунани чула пикруми дурули сари. Россияла президентла пресс-секретарь Дмитрий Песковли буриб, ил гьунибаъла гьарли-марли кӀелра пачалихълисцунра ахӀи, дунъяличибси паргъатдешла масъалалисра дебали мягӀничебси анцӀбукь саби. Амма иличибли сегъунти-диалра халати дарсдешуни дирниличи нушаб хьулдикӀес асухӀебирар или. Ил бархӀи Швейцарияла закличир урцути лерилра гьавала гамурбала архӀяби тӀашиути сари. Шагьарлизи дявила техникара кабукили бирар. Илдани гьунибаънила замана улкнас стратегиялашал урехи хӀебирахънила, дявила ярагъличи хӀеруди кабилзахънила ва Украинализирти дургъби тӀашиънила ва Белоруссияла черкадти масъултира пикридирути сари. Байденни багьахъур: наб дигулра Россияла президентличил адамтала ихтиюрти далтахънила масъалара хӀербарес ва дигулра Россияличил Америкала паргъатти ва гӀяхӀти бархбаслуми диубли или. Лебил дунъяла арадеш бихӀнила организацияла баянти хӀясибли, дунъяличиб коронавирусла изайзи бикибтала лугӀи ишбархӀилис 192 миллион 220 азир адамличи абикили саби. Ил изайзибад алхунтала лугӀи биалли, 3 миллион 650 азирличи абикили саби. ЗягӀипбиркутала лугӀи хӀясибли гьалаб башули саби Америка. Илаб гьанналауб коронавируслизи бикили саби 33 миллион 210 азир адам. КӀиэсил мерличиб саби Индия, 79 миллион адам. Илис гӀергъи башули саби Бразилия, 17 миллион 120 азир адам. Авъэсил мерличиб саби Франция, 2 миллион 680 азир. Турция шуэсил мерличиб саби, 2 миллион 300 азир. Россия биалли урегъэсил мерличиб саби, 2 миллион 150 азир адам вирусличил зягӀипбикили саби. ГӀергъити дуги-хӀерилизиб нушала улкализиб коронавирусла изайзи бикибтала лугӀи 10 250 адамла имцӀабиубли саби. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.